Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Tanemmirt i les nouveaux abonnés i d-yusan ar la chaîne-inu. Anṣuf yis-wen. Tanemmirt-nwen. Ass-a wwiɣ-awen-d batenǧal farci s lbaṭaṭa. Il est très bon. Bnin mliḥ. Tbat-iyi kan amek ara xedmeɣ étape par étape. Isufar imezwura ad teḥwiǧem, d imezwura essentiel, ad teḥwiǧem daki kilo n batenǧal, iban-d kilo, daki arḍel n lbaṭaṭa. I wid ur nesɛi ara lmizan, ad yessexdem snat n tmeqqranin, mačči d timeqqranin aṭas. Ad tt-ssewweɣ deg waman, parce que c'est une purée. Ad s-ternum un cube de bouillon. Ad t-ssexdameɣ nekk aṭas parce que ẓriɣ waki bnin, u yerna nekk i t-ixedmen deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines ma yella tebɣam ad txedmem. Donc, ad t-ssexdameɣ aṭas. Lbaṭaṭa akka d ta lbenna, ama jumbo n uksum, ama uyaziḍ. D ta lbenna yelhan. Ad teww deg-s. Tura ad tt-ssewweɣ wiki, ma yella batenǧal-agi d anegzum, ad t-gezmeɣ akka s teɣzi, s iqecran-is, akka, s iqecran-is, bac ad t-qliɣ. Axaṭer d waki ara farciɣ. Waki ay uqmeɣ akka, ad t-qliɣ, mbeɛd ad t-ččareɣ s lbaṭaṭa-yaki. Voilà, aǧǧ ad kfuɣ tura wiki, ad d-heggiɣ sin-agi, umbeɛd ad uɣaleɣ deuxième étape. Atan tura amek ara tent-tgezmem, akka. Iqcer-agi win yugin iqecran ad t-ikkes, ulac lehhu i yelha, i wakken ad iṭṭef iman-is, ad teṭṭef, ur tfetti ara. Voilà. Akka. Tigi d tizuranin sufella. Tura ad tent-mellḥeɣ, ad sent-uqmeɣ lemleḥ, ad tent-qliɣ. Tura teḥwiǧem daki azal n snat tjeɣlin n zzit. Ad d-qliɣ deg-s yiwet n tebṣelt. Ad tt-mellḥeɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli cwiṭ. Ad teqlim mliḥ mliḥ, arma yuɣal d aqehwi, ad iḍleq yakk sskeṛ-nni-ines, ad yuɣal caramélisé. Akken ad d-yefk lbenna mliḥ mliḥ, taẓidant, i lbaṭaṭa. Atan tura yewwa lebṣel. Ad t-id-kkseɣ. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ n zzit, uqmeɣ-d akka snat tjeɣlin n zzit. Kkseɣ lebṣel-nni bac ad ssewweɣ ṭumaṭic. Ilaq-awen ad trapim arḍel n ṭumaṭic. Voilà. Kini kkseɣ-tt-id s la congélation. La congélée. Ma yella ɣlayet ṭumaṭic, ma yella rxisit, ad tettkonjliḍ akkaki, i wakken ma teɣlay, ad tafeɣ tewjed akkaki, ad tessewweɣ yes sans problème. Voilà. Donc, teḥwiǧem daki arḍel n ṭumaṭic. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-rapiɣ snat n tfednin n ticcert. Aql-i uqmeɣ-as-d ticcert, rniɣ-as-d cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan, ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Attan lbaṭaṭa-nni teṣfa, ad tt-id-kkseɣ. Twalam tewwa di jumbo-nni, tbeddel la couleur. Ad tt-meḥqeɣ tura s tferciḍt. Ulayɣer tasirt, parce que mačči aṭas. Ad s-d-rnuɣ ɣer-s tibṣelt-nni i qliɣ, yakk yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus. Ad s-d-rnuɣ ɣer-s snat n tebwaḍin-nni n ṭun, n ṭumaṭic. Ma yella win i yesɛan lmizan, ad yewzen 130 gram n ṭun. Ad ternum ɣer daki 150 gram de fromage blanc. Mbeɛd ad rwiɣ kullec. Ad skecmeɣ yakk isufar-agi deg-sen, di lbaṭaṭa. Attan tura la farce-nni tewjed. Batenǧal, kkseɣ-asen yakk zzit, s lpapyi-nni i la icerben, s lkaɣeḍ-nni i la icerben zzit, parce que la cerbent aṭas. Tura ad tent-ččareɣ, ad tent-serseɣ di lmul. Tura ad teddmem batenǧal akka, ad teddmem tijɣelt. Ur tettaččar ara. Trulim akka. Voilà. Ilaq ad teddmem lǧiha-yaki tarqaqt, iwakken ad telḥu, ad telḥu, ad tɣumm la farce-nni dahi di la fin. Ar taggara-nni-ines ad yili iɣumm. Hat. Ma yella d tiki i d-nuqem syaki iqcer, tzemrem ad tsuqmem akkaki, ad tfarsim. Akka. Akka. Tzemrem daɣen ad txedmem akka, ad terrem iqcer-nni ɣer daxel, iwakken ur d-yettban ara. Voilà. Akken i wen-ihwa. Ad ddmeɣ le moule, aql-i ččureɣ-ten yakk s la farce. Ad d-smireɣ ciṭṭaḥ n ṭumaṭic akked ticcert iqli. Ad t-ssuɣ d usu. Ad t-serseɣ tura. Ad s-d-rnuɣ, ad sen-tuqmeɣ cwiṭ n ṭumaṭic akka sufella akkaki. Tura ad s-d-rapiɣ afermaǧ. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt ad teḥmu. Ma yekfu akkaki ad t-greɣ. Voilà. Ma d-yif tura ad uɣaleɣ ɣer-wen. Voilà. Atan tura ddmeɣ-d, ɛemreɣ-awen-d aḥric. Atan. Ssarameɣ ad terḍem parce que bnin mliḥ. Il est très bon. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ɣas ma teɛǧeb-iken neɣ ur ken-teɛǧib ara, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Ssarameɣ ad terḍem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.